Good day, my wonderful people. It's me again, the great, great, great again, countryman. Remember to like, share, and subscribe. Mi a drink my coffee and hit your notification button. Country Gyal, Nuclear Rastaman, Silent Rebel, Country Boss. Big up unu self, see? Now, look at the screen in front of you. I'm taking you to Haiti. And this is Jimmy Cherizier, alias Barbecue. Now, for all of you who don't know him, he's a former police officer, and he is one of Haiti's most important gang leader. What he did, he brought a gang alliance in that country with a group of the strongest gangs. Unlike Jamaica, we're gonna do a little comparison with him and the prince of the Shower Posse, Dudus. So, let me keep on going. Now, he collaborated with the Haitian Tech Gang from the Kale Party. He aligned himself with the PHTK and other police member. Dem seh him pose a challenge to the Haitian state, and then him call for certain things when da bwoy deh did dead, the bwoy weh did a run it. Yuh see weh mi a seh? Now, I wanted to do a little bit of comparison between him and Dudus. But before mi do that, mi just waan go down inna some more history bout da youth yah. Because mi tell people, yuh know, all the time, Jamaica and Haiti are two different country. And one thing mek dem fundamentally different, and mi want unu listen to this. One thing mek dem fundamentally different when it come to Haitian people. As bad as their country is, dem love dem country and dem care about dem constitution. That's the biggest difference with Haiti and Jamaica. Now, Mr. Barbecue, dem seh him come inna the map pon the radar when inna November 2017, him was a member of the Haitian CTAC, the anti-gang police dem. And dem seh him was involved inna some extrajudicial slap weh, weh nine people get fling weh inna Grand Ravine. Dem seh a year later, him and the Dilemma Six gang, mi a do something pon dem too, and a number of other group participated inna some slap weh inna La Saline. I think that a the rich part a the town, because da bwoy yah, him always a lick out pon the rich people dem. Well, dem seh that a the worst thing, slap weh ever happen, 71 people, and dem fire him a month later and issue a warrant for him. Now, this is a part of the comparison. Dem issue a warrant for him, and he's still not arrested. And he still didn't leave Haiti. Dem try hunt him down for 4 days. Him evaded capture. and participated inna more slap weh inna di Bel Air neighborhood, yo, him get money and logistic support from di senior people dem inna di government of di bwoy weh get slap weh di other day inna July. Yuh see how dem youth yah program? Unu a hear weh mi a seh? Yuh see what I'm saying? Now, dem seh him a try destroy Haiti, but mi nuh waan sound crazy, yuh know, dawg. Mi nuh see how him a try destroy Haiti, yuh know, when dem done destroy Haiti from long time, like how dem a destroy Jamaica. All a bredda yah look like him a do, him a step up and him a try mek di people dem life inna certain neighborhood and certain so-called dutty bwoy gang dem get more organized and have some economic sense. A dat mi kinda see from dis. I am not a profiler in the, which part of Virginia dem deh? Langley, Virginia, di CIA and FBI dem. No, I'm not. I am just giving my opinion. We're gonna move on. Now, we are gonna do a little bit of comparison. Yuh see weh mi a seh? Now, yuh have Mr. Barbecue, and yuh have di Prince of Shower Posse, Dudus. Now, from weh mi see, listen to this. G9 and family march through the streets of La Saline or La Saline, and di man dem a brandish dem ting, and weh dem did have hide from long, long time. Yuh nuh know weh mi a chat bout. Now, wid Dudus, him cyaan do dat. Him did a try fi do dat inna Jamaica, but yuh see who run Jamaica. A di plutocracy run Jamaica. If yuh notice Jamaica, dem use Dudus, dem use Dog Paw, and dem use up di man dem. Inna Haiti, dem bwoy yah cyaan get use like dat. Weh him do, him form an alliance. Tivoli man dem, di man dem inna Mobay, Cockburn Pen, wherever, dem cyaan form alliance. Dudus dem cyaan form alliance. Dem alliance shaky. Dat a di first comparison. Mi a go down di line. Now, da bwoy yah, when Dudus did have fi him ting a gwaan, I think Bruce Golding did a try a likkle ting. And a try. But yo, youth, di man dem deh a Jamaica, mi a tell unu. Unu fi stop align unuself wid dem dutty politician deh, dawg. Cause all dem do, dem use unu and stitch unu up like how dem stitch up Bulby, Dog Paw, whoever, whoever. Yo, mi just a picture it inna mi mind. Jamaica, like mi seh, a di bwoy dem inna certain position uptown, a dem a run di, yo, a dem a run di ting. And dem use di police fi suppress di voice a di people dem. That's pretty much weh dem do, a so mi see. Now, let's move on. A youth yah, after dem slap weh di bwoy weh run Haiti, da youth yah now, yuh know, Days later, him march inna di street wid thousands a people a honour di bwoy weh dem slap weh. So, like Golding, Golding haffi a hide behind law and dis and dat and law firm. Inna Haiti, dem bwoy yah nuh deh pon dat. Dem a gi it to yuh straight. Yuh understand? So, dem deh a di two fundamental comparison, yuh know, and everything else follow dat. Di man dem, dem know how fi align demself wid di different gang. Di man dem hold di politician dem accountable. Jamaica, yuh cyaan trust not even yuh shadow to blow wow. Mi nuh know how some a dem bwoy yah seh dem inna gang and crew, cause mi wouldn't trust none a dem dutty bwoy deh a Jamaica. Mi woulda rather trust di man dem a Haiti, cause mi know seh di man dem loyal to certain things. Yuh understand? Mi nuh know how dem sleep. Who a watch yuh head back, dude? Yuh mad, man. Let's move on. Now, other things weh dem youth yah do, da bwoy yah, Barbecue. When di war start wid di rest a gang dem, yuh know, him step in as peacemaker. Yuh understand? And weh him do, di man dem weh a gi di trouble, him talk to dem. Dem nuh waan hear. Him dash dem weh. And then him act as di bridge between di Capital gang dem and di state official. And him a di middleman between di gang dem and di state official. And him a di man. Where in Jamaica do you see that? Weh di politician dem do, dem deal wid everything pon di low and di man dem. And when di politician dem a Jamaica a deal wid unu so, a true dem waan murder unu. Sure. And dem waan fling unu weh, mek dem deal wid unu so. Notice, inna Haiti, da bwoy yah, fi dem thing out front. Yuh understand? And fi dem thing, like mi a seh, haffi protect dem neighborhood, cause dem realize seh yuh have a bag a poor people and di situation bad fi dem, and yuh have a handful a rich people weh a nyam off everything. Now, dem dibble dabble inna all sort a thing, yuh know, but dem overall thing is to tek care a dem neighborhood. Yo, let me know what you think about this. My name is Countryman. Remember to like, share, and subscribe, and hit your notification button. I'm gonna do some more thing pon di gang dem inna Haiti. But like mi seh, di two fundamental comparison is di ability fi dem man yah fi align demself wid other gangs. Yuh understand? And do weh dem haffi do fi tek care a di neighborhood. And him is also a peacemaker amongst other thing. Dem stand up fi dem constitutional right. Dem man yah, dem nuh back from politician. Dat a di big fundamental difference. Yo, my name is Countryman. I'm out.